Всем привет, меня зовут Чельгия, я живу в городе Якутске, по национальности я саха, и сегодня этот ролик, это видео будет на якутском языке, потому что я буду говорить о перемене имени, фамилии, отчества именно с русского на якутский и как это все произошло. Я буду рассказывать о том, как, что и почему я решила изменить свое имя, фамилию, отчество на якутский. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, эһигини кытта Чэлгийэ, мин буоллаҕына былырыын 2023 сыллаахха дьэ наконец-то кэлэн короче буду говорить смешанно нууччалыы-сахалыы буккуйан саҥарыам. Тоҕо диэтэр иһин биир били кэпсэтии кэпсэттэр бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтэр ньыма билигин биһиэхэ ньыма да буолбатар уопсайынан били нууччалыы тыл иһин биир иккис государственнай тылбыт буоларынан сибээстээн хас биирдии киһи бары иһин биир нууччалаан сахалаан буккуйан кэпсэтэллэр дии билигин ол курдук эмиэ мин бүгүн арыый кыратык буккуйан кэпсиэм. Биһиги былырыын билин бу видео 2024 сылга таҕыста. Былырыын 2023 сыллаахха туох дьиэ кэргэмминээн полностью бары ааппытын, фамилиябытын уонна аҕа аҕа отчествобытын, аҕабыт аатын сахалыыга уларыппыппыт. Тоҕо дьоҕум мээнэ сразу ылаат даҕаны уларытабыт эбит диэн быһаарымматахпыт. Ол быһаарыныы биһиэхэ хас да сылы быһа толкуйдаан, ким туох диэн ааттанарый диэн ол бу нумерологтарга, тарологтарга ойууҥҥа иҥ кытта бара сылдьар туохтаахпыт, бара сылдьан ыйыппыт түгэннэрдээхпит уонна дьэ уопсайынан тоҕо били саамай основной туга уларыппыт туохпут туохпут диэххэ сөбүй цель дуу или туох дииллэрий оттон уопсайынан били тоҕо уларыттыгыт диэн эттэхтэринэ мин биир хоруйуулаахпын сөп холобур биһиги отон коммунизм хаҕана ити биһи уже на протяжении трех поколений диэбит курдукчи уопсайынан нууччалыы ааттанан ааттанар мода ити биһи эбээлээхпиттэн саҕалаан, өссө эбээбит эбээтит дьонуттан саҕалаан били нууччалары кытта холбоһуу кэнниттэн уже били нууччалыы ааттар киирэннэр дьон оҕолорун нууччалыы ааттыыр буолан оннук уже били биһи дьоммут саҕана эмиэ ол эбэһээт нууччалыы ааттыыллар оннук дьэ мин аҕам Никита ийэм Мария эбээм Матрена индии курдук бары ааттаахтар буоллаа дии эһээм Семен уонна били чисто бары били ол урукку поколениелар коммунизм до коммунизма диэн курдук поколениелар бары ааттара сахалыы уотах нууччалыы этэ. Онтон былаана ити кэлин уже били кэлин кэлин оҕолорбутун биһи ото мин мин биһи мин буотах личинһэт но уже аймахтарбыт иин били сахалыы ааттыыр буолан киирэн барбыттара уже ол тоҕуһуон сыл кэнниттэн тоҕуһуонустар коммунизм эстиитин кэнниттэн диэби курдук уже сахалыы ааттар уже модаҕа киирэннэр дьон сахалыы просто били модаҕа киирбитинэн сибээстээн не из-за того что патриотическое чувство мин сахабын диэн били олох мин сахабын диэби курдук чувство суох этэ но иһин биир ааттаан киирэн барбыттара дии дьоннор оҕолорун Сайыына Айыына Намылы Нарыйа и т.д. и т.п. Онтон биһиги буоллаҕына мин бэйэм бииргэ төрөөбүт быраатым олох ыраатта аҕыс тоҕус тыһыллааҕыта кини аатын полностью сахалыыга уларыппыта аҕа фамилия, фамилията Модун, аата Албан уонна биһи аҕабыт хос аатынан хос ааттаах этэ аҕабыт Бөҕө Бэлэс диэн һэп, ол Бөҕө Бэлэс уола диэн буолбута. Ол онно уже мин кыратык били толкуйдаабытым. Ону били бырааппын кытта кэпсэтэр буоллаҕым дии кэпсэтэбит, олорон эрэн ону кини этэр тоҕо биһиги нуучча омуга буолбатахпыт эрээри тоҕо нуучча ааттаах буолуохтаахпытый диэн кини миэхэ диэн эттэҕэ дии, ону мин эмиэ толкуйдуу түстүм. Кырдьык даҕаны ол ол толкуй миэхэ хас да сылы быһа дьыбыта төбөбөр сөп уонна Кэргэммэр эмиэ инник диэн этэбин буоллаа дии биһи атын омуктарбыт буоллаа дии дьигинэн сахалар буоллахпытчы уонна сахалар эрээри тоҕо нууччалыы күүспүтүнэн оҕолорбутун ааттыы туруохтаахпытый тоҕо биһи сахалыы бэйэбит саха норуота именно бэйэлэрэ ааппыт элбэх аат баар дии үчүгэй баайы ааттаар диэбит курдук ону именно тоҕо нууччалыы ааттаахпытый иһин диэн дьэ инник ырытыһыы барда хас да сыл буолла һэ биһи ыраатта уже ол туһунан кэпсэттибит кэргэмминээн Ол тухары оҕолорбут ааттара бары нууччалыылар диэбит курдук сэ. Арай кыра уолбутун сахалыы ааттаары гынан баран эмискэ баайыча последний момент эмиэ нууччалыы ааттаан бистибит. Вообще нууччалыы да уотах омук аатынан һэ. Онтон уже ол били толкуйдар наһаа элбэхтэ бардылар. Уже беседа били хас киһи аайы кэпсэтэбит, игин булади улам-улам кэпсэтэбит. Ол аат туһунан саха били сахалыы ааттаныахха наада диэн. Онтон эмискэ баайы биирдэ давай точно ааттаныахха диэн буолуубут сэ. Точно сахалыыга ааппытын уларытыахха, толкуйдуохха ким диэн буоларбытын диэн быһаарынныбыт. Чэ, мин отчеством эрэ биллэр. Самый биллэр дело отчество, оҕолор отчестволара уонна кини аатынан, кэргэним аатынан барар буоллаа дьиһэп уонна мин отчеством олох саамай бастакы мин отчеством баар. Бөҕө бэлэс кыыһа диэн буолабын диэн. Сэп аатым да суох, фамилиям да суох, отчеством баар. Дьэ уонна хастаһалы быһа оҕолорбут аатын толкуйдаатыбыт, мин ааппын толкуйдаатыбыт. Саамай кэнни бастаан оҕолорбутугар аат буллубут, онтон кэргэним була эмискэ биир сарсыарда туран эттэ мин Уйгун диэн буолар эбиппин диэтэ. Тоҕо диэтэр миэхэ түһүү ыттахпына Уйгун диэн хаһатаатылар миигин диир. Түһээтэҕинэ ханна эрэ кинини маннык түүлүн быыһыгар Уйгун, Уйгун диэбиттэр быһыылаах. Ону туран баран инник диэт, ону кырдьык даҕаны инник били түһүүргүн эмиэ били бэйэм бэйэҕин били кэтээн көрөр былаан дии туох аат бастарын диэбит курдук. Ону киниэхэ ровно ол Уйгун диэн түбэһэн хаалла, чэ Уйгун буолабын диэн, чэ Уйгун буолаҕын и всё диэн буолла. Онтон оҕолорбутугар буола таллардыбыт ааттарын Оҕолор били подросток кыргыттар буоланнар сразу били кыра оҕону курдук эн кини буолаҕын диэн кыайан эппэккин, ол иһин өр баайы процесс барда. Бу ааты талаҕын дуу, ити ааты талаҕын дуу диэн Ньургуйаана, Туйаара дуу, Сайыына дуу, Сайаана дуу ким буоларгын диэн быһааран диэн аны былааны кыргыттарын была самый последний момент эмиэ ааттарын таллылар. Улахан кыыс Айыко диэн ааты талла. Тоҕо диэтэр Айыко диэн хайдах эрэ үчүгэй баайы маннык туохтаах диир били эмиэ да били корейский стиль у них били оҕолорго туох бытта корейский стиль иннан танна хатыыллар основной корейский стиль үчүгэй баайдык били влияние биэрэр оҕолорго подростоктарга в одежде в кино индия курдук туох откликается как-то айыко диэн айыко диэн тыл хэп ол иһин айыкобум айыко буолабын диэтэ онтон орто кыыс буоллаҕына сразу айтако буолабын диэтэ куолар буола иккиэн били буккуйбат гына бииргэ төрөөбүттэр диэбит курдук Айико уонна Айтако диэн аат ылабыт диэн быһаарыннылар сөп. Онтон уолбут былаана уолу мин бэйэм ааттаатым эмискэ баайы. Оҕотох уолум саамай күндү, саамай атаах киһим диэммин. Эрэлим диэн, эрэл диэн аат биэрдибит сөп. Аны уола уолум сразу сөбүлээтэ. Эрэл диэн буолаҕын уонна эрэл диэн улаата нууччалыы перевода надежда диэн диибин. Ты наша надежда ол иһин диэбиппэр үөрдэ аҕан мин эрэл буолабын да буолабын диэн кини эрэл буолар буолла. И в конце концов, самый последний осталось диэбиккэ дылы фамилиябыт уонна мин аатым. Мин буола эмиэ өр баай токуйдаан-токуйдаан ханнык да аат миэхэ бассыбат курдук, онтон эмискэ баайы туох да улахан значениета суох тыл сөп, ити чэлгийэ буолабын диэн токуйдаатым. Улахан туох даҕаны значениета суох, туох ара бile тыл, тылга чэлгиэн үүнэр чэлгийэр диэн икки тыл икки тылтан тутулуктаһар уонна биир тыл били в основной маннык туга суох понятиета суох холобур тыл саҕаланыыта тыл маннык кутуруга диэн буолар чэлгиэн чэлгиэн тэлгэһэ үүнэ чэлгийэ диэн маннык чэлги диэн тыл именно значение того офсена значит чуть били маннык как бы понятиета элбэх диэн үүнэр диэн понятие хайыр киһини чэлгийэ диэн чэлгийэ диэн икки иилээх чэлгийэ. Ол иһин дьэ чэлгийэ буоларга быһаарыммытым. Аны фамилиябыт хаалла. Фамилиябытын былаана өр баай толкуйдаан-толкуйдаан баран семья буолуохпут дии диэн били маннык туохтары көрдүү сатыыбын. Кимиэхэ да оһох буолуон наада диэн толкуйдуубун, ол быыһыгар сахалыы буолуон наада, ол быыһыгар дьиэ кэргэн диэн понятие үөскэтэр тыл буолуон наада диибин сөп. Уонна өр баай толкуйдаан бараммын дьэ сүбэ диэн. Сүбэ диэн тыл били дьиэ кэргэн сүбэлэһэр, сүбэтэ, сүбэлэр диэн били үчүгэй баайы тыл дии сүбэ диэн ол иһин кэргэммэр этэбин сүбэ буолбаппыт да диибин. Сүбэлэр дуо диир, ону сүбэлэр буолбатах не множественное число, а одно сүбэ диэн. Холобура биир киһи аата Сүбэ Айыко, Сүбэ Айтако диэбит курдук үчүгэй баар. Ону кыргыттарым эмиэ наһаа сөбүлээтилэр. Ити тылы сүбэ диэн тылы иһэ значениетын ийэм били кэпсээтим. Улаханнык хахалыыны өйдөөбөттөр аны туран оҕолорум. Дьэ билигин кэлэн дьэ иһин үөрэтэ сатыы сылдьабыт сөп. Били куорат оҕолоро били смешанный класска үөрэнэллэр иһин диэбит курдук ол иһин ыарахан соҕустук ылыналлар, саха тылын билэллэр, точно олох өйдүүллэр гынан баран разговорнайдара нууччалыы кинилэр кэннэрэ. Но сахалыы иһин биир кыра-кыра тыллары хаҥараллар, билэллэр буоллаа дьэ. Чэ оннук. Оннук гынан дьэ биһи ааппытын уларыттыбыт уонна билигин уже где-то пол сыл аҥаара ааста. Ааппытын уларыппыппыт уонна пока били дьоннор син биир ыйыталлар туох эмит били буолла да ааккытын уларыттаххытына туох эрэ уларыйыы буолар диэн били понятие баар дии. Ол иһин дьоннор ыйыталлар постоянно ааккытын уларыппыккытын кэннэ туох уларыйыы буолла диэн ону миэхэ буоллаҕына лично туох да улахан уларыйыы суох гынан баран наһаа ыксыыр били ыгыллар баай түгэннэр баар этилэр били урут сөп. Онтон бу ааты ылынан баран хайдах эрэ маннык чэпчээн хаалбыт курдук чувство кэлэр уонна наһаа ыксаабаппын, наһаа ыгылыйбаппын, били хайдах эрэ барыта умиротворение курдук диэбит курдук били. успокоение, умиротворение диэбит курдук хайдах эрэ миэхэ лично бэйэбэр. Онтон кэргэним кэргэммиттэн ыйыттахпына кэргэним этэр: «Мин хайдах эрэ били агрессивнай соҕус буолааччыбын, кыыһырталааччыбын биир сорох-сорох моменнарга онтукайым сүтэн эрэр» диир. Арый сымнаппыт курдук диир Уйгун диэн аат. Дьэ, чэ оннук. Холобур, отчеством ол били Бөҕө Бэлэс кыыһа диэн буоллааччы. Сүбэ, Чэлгийэ, Бөҕө Бэлэс, Бөҕө Бэлэс кыыһа. Ону буоллаҕына сорох дьоннор куттаналлар. Ой, наһаа били особенно туохха мобильный перевод диэн били ыыталлар дии холобур. Хаччы ыытааһын, барааһын кэлээһин диэбиккэ дылы. Онно мобильный перевод ыыталларыгар Чэлгийэ Бөҕө Бэлэс кыыһа диэн таҕыста мамочки диэбиккэ дылы. Биир чүөчэсин дигиин диэбитэ. Ой, Бөҕө Бэлэс кыыһа диэн таҕыста мамочки. Ой, кыбыстыбаккын даа диэтэ. Уох, хантан кыбыстыахпыный диэн. На самом деле кыбыстыбаппын уже үөрэнним. Урут да кыбыстыбат, то биһигини уопсайынан дэриэбинэ бары инник аатынан билэллэр Бөҕө Бэлэс кыыһа, Бөҕө Бэлэс уола диэн. Тоҕо диэтэр кыра даҕаттан аҕабыт Бөҕө Бэлэс диэн хос ааттаах. Бөҕө Бэлэс оҕолоро диэн билэллэр. Ол иһин ким да соһуйбатах буолуохтаах. Биһи дэриэбинэбиттэн сылдьар дьоннор Бөҕө Бэлэс кыыһа уола диэн буолбуппутугар. А так уонна дьэ оннук кыратык кэпсээтэххэ оннук. Уонна били саамай туга интэриэһинэйэ диэн хайдах эрэ уже били мин сахабын диэн улахан маннык туох баар. Сахалыы ааттаахпын, мин сахабын диэн маннык туох киэн туттааһын диэбит курдук. Наһаа да киэн туттааһын буолбатар. Остальное успокоение, уоскуйуу диэбит курдук. Хас биирдии норуокка иһин биир саамай били туохтара биирдэстэрэ тутулуктаһар норуот быһыытынан отличайся гынар норуот быһыытынан отличайся гыналлара ааттара уллаа дии холобур. Ханнык баар норуоттар бэйэлэрэ туспа норуоттарынан ааттарынан отличайся гыналлара эмиэ мин санаабар үчүгэй быһыылаах дьаһаныыбын. Уонна уопсайынан атын омук аатынан, конечно, ааттаныахха сөп, туох даҕаны киһи туох да диир киһи дьэ бу саха эрээри нууччалыы ааттаах иһин диэн били киһи иһин биир хайаабат тоҕо диэтэр уже били из поколения в поколение ааттана сырыттахпыт ол иһин мин нууччалыы да ааттаах дьоннорго улаханнык били бэйэлэрэ дьонноро биэрбит ааттара диэбит курдук уларытыахтарын баҕарбаттар. Ону иһин били дьоннорго эппэппин, ааккытын ыла эбиһээт уларытын, саха буолуман сахалыы ааттаах буолуохтааххыт иһин диэн буолбатах. Атын да аатынан ааттаныахха сөп, омук да аатынан ааттаналлар дии холобур. Джульетта, Джулия диэбит курдук. Так что оннук дьон күндү доҕоттор. Мин бэйэм мнениебын эттим. Сахалыы аат ылыммыппыттан дьиҥинэн үөрэбин уонна оттон ким эрэ ылыныан баҕарар буоллаҕына ылыныан, конечно, үчүгэй баайы буолуо дии саныыбын. Омук били отличительный чертаан, конечно, аатын буолар буоллаҕа дии, культуран аатын диэбит курдук. Уонна оттон уопсайынан ханнык баар омукка куһаҕан да дьоннор бааллар, үчүгэй да дьоннор бааллар диэбит курдук. Бу били Так, а тугу кэпсээри гыммыппыный диэн. Чэ вот, вот көрдөрөбүн. Это маны көрдөрүөм сөп. Ол паспорпын ылбытым. Паспорпын так онус ыйга ылбытым былырыын. Но процесс перемена имени туох диэххэ өр соҕус сөп. Аан бастаан сразу тиийдин да били паспоргын уларытан баран аатын уларыйбат, конечно, сөп. Аан бастаан ЗАГСаҕа тиийэҕин, ЗАГС заявление биэрэҕин, о перемене имени заявление биэрэн баран кэтэһэҕин, онтон ол онно хаччылаах, конечно, били ЗАГСаҕа саҥа свидетельство о рождении ыларгар хаччылаах. Примерно так на одного человека биир киһи төлөбүрэ 1009 мөһө хас эрэ курдук. Примерно оннук курдук сөп суммата. Биһиги биэс киһи бэһиэн уларыттахпыт мин, кэргэним уонна үс оҕом һэ. Ол тухары били төлөөн иһэҕин. 1009 мөһө хастыыра диэбит курдук. Именно на получение свидетельства о рождении с новым именем буолар буолаа Потом ол кэнниттэн свидетельствоҕын дьэ ылбыт ылан бараҥҥын свидетельствоҕын туппутунан паспортнай столга тиийэҥҥин онно заявление заявление буолтах саҥа паспор ыларга били это заявление буолар буолла хотя заявление биэрэҕин госпошлина эмиэ по-моему аҕыйах быһыылаата я уже не помню хас эбитэ буоллар но там тоже есть госпошлина онтон совершеннолетний ребенок и несовершеннолетний ребенок диэн эмиэ процесс перемены имени тоже отличается допустим если ребенок совершеннолетний с паспортом, то сразу можно получить переименование и подать заявление на паспортный стол на выдачу нового, нового паспорта диэбит Онтон если ребенок несовершеннолетний, то все делается через отдел опеки. И родители меняют имя, а потом уже вместе с паспортом, короче, свидетельство о рождении, паспорт, все барытын оҥотторон баран уже отдел опеки тиийэҥҥин уларыттараҕын эмиэ. Э, маннык заявление суруйаҕын, что мы вот. Ой, извините, у нас перемена имени и т.д. и т.п. Там, короче, там оҕобутун эмиэ уларытабыт, аатын иин курдук. После того, как ол процедура ааспытын кэннэ, опять же ждем, потом опять же письмо кэлэр, что о перемене имени детей, разрешение на перемену имени детей несовершеннолетних. Потом с этим документом опять идем в ЗАГС и опять же на переименование детей заявление берем. Короче, вот такой долгий процесс. Потом уже как получили паспорт, уже остальные документы на замену идут. Ну, это может через МФЦ быстренько на все ИНН, СНИЛС там и так далее, и т.п. Курдук перемена. Дьиэ докумена там, потом это СНИЛС, ИНН, дьиэ докумена, потом еще там паспортный столга баран именно били дьиэ докумена уларыйбытын кэннэ именно тугу туруоттарчы. Короче, это примерно длилось почти что полгода, потому что нас было пятеро, и у нас несовершеннолетние дети. По очереди так все делали, и бастаан папа вот, и все это по очереди, кстати, не сразу вот родители, вот мы, допустим, пришли и сразу одновременно не даем. Вначале отец, потом мать, потом совершеннолетний ребенок и так далее, короче. Вот такие вот дела. Чэ, бүттүм манан, манан кэпсээм бүтэр. Всем пока.